Ütüğü gününün gündü sakabıt serin oluq doktora ehegini gitta birge bu kemge tetim çazka kem kihite beri bir çaz ustata biheqa studiya bütügar iki ılcıttağ pıt onunca kender interihine jarıktarın ülelerin kamnastarın tuğundan kepseterge belem olur abut studiya olalibin redaktor Tuyara Andreeva onna rejissördar Екатерина Голикова, Михаил Эверстов беге агас эфир гөлелибит 32006106 32116106. Сөп жеронна бүгүнгү берим бастакы түгүмөгөр. Миха олус интригене тон үлелек камнастак проекттак эдеркен студион ол келен олорор. Кеним бу ырак серге Wi-Fi сигналын тердиге аналлах передатчик брейгин аптары болар. Котугулуу илинге федеральный университет физика техническая факультетин бастакы курсуну студиона үгүс элбек научный практический конференциялар проекттер кыйлактары болар. Эверстов Никита, Никита Төкүннен. Төкүннен күндүк арачылар, онестачылар. Сөп ити курдуготтон биге ага сефирге үлөлүбүт ден эттим ыйтыгылары биге реклама контент ылыкпыт. Онон билген оттон ылжыпын кытта кепсетибитин сагылыбыт. Бен тускунан кылгасты кепсе. Кантан төрүттөкни. Бен тускунан кепсе дага мен намылыктан төрүттөкпен, үйөдөн эхлейтин. Мен карадак биттен техниканан, электрониканан жарактырмыз билүүн. Например, басты класска, эки класска до ага меха паяльник турбута, советский манкулаган. Паяльник. Паяльник. Onun jarkına kim var bıta? Bastan meyana provatoranı paykalanın barbalan kar bıta. Ana sabilemen darşe onun jarktan bıta. Ana behes klaska iye miyaha deklatta davay kapsi hacı bıta. Ata olacağı начальник klasın sağlam bıta 104 klastan. Bastı dekladım tohtuğuna da kumah tuğuna da kumah tuğa da onna hana tuttuğa жагы хасавиджен. Тый. Ана ал комахтуганан адекласыр бупут, анан же кыттан салавды. Бастан антан, конечно, сколагер, а олусигер капсавитем. Антан докладтанан интерегген же бем доклад сунурга теремите. Ана алтыс сеттис класска же улахан же докладтанан жартынан кермевтем. Ана руководителем Чересов Михаил Михайловичты. Кене ГИС технологиян занимайсынар, ота ГИС следования земли, спутниганан сири караган. Нахан тирихин айди? Анан анакласпын кытта Ленский крайга баран ол темага бир неделе устата жарыктан бупыт, уанна доклад сурып бупыт. Антан доклад бупыт амстан обсета, антан тусус по докладам бупыт. Басты доклад бупыт наха Антан тимига хогата. Тохтуна это. Лена Рис площадин тенден кадаген спутнигынан. Ана тенне эпет. Антан ана олтуынан кепсан салан бастан тоже картык сыйга халы бута эпет. Антан салтан ол проекта саппыт. Антан бэм личный проект такуйдамдым. Элемен пельтезен. Элемен пельтезен бир тетер бир тетымныр кене хват пердаха. Анын специальный тохтар баллар. Специальные элементы. Он только тутталлары? Она, например, холодильник тутталлар. Например, кондиционер, холодильник, либо электростанция. Он при такой давтом электростанция он ругает элементом. Например, Леонардовская кэгэн минус бэйн гэдэ градуска у сюрэ турарнгэр. Ота 0 градуста. Антон, эрэсюд дэгэр минус бэйн градус пунсэп. Ол райнсэны бэхэ туханаммат электричество вырабатавэдэ пунсэп. Анын такой даман проект терим бит, тум руководителем Тихонов Иван Павлович болбута информатика чутала. Кене кеметнен бихе проект бутын жаса ала бут, тон практически нага оханга тибе да бут. Ол гынан баран доклад бутын сурьян же улуска, республика же тасу бут. Бу маннык уэретер, чинчиер, кихи бетин кыган колбура эти эн доклад сурганган ян колбура этине эй хавескетте гади бен биле олох интерехин көбөн караган уаттанан да ол кемтен ала тен чинчер бу эгга кип дан деп атта наха жөтте хөп онтон же бу осколага алжанган олус элбек бу проекттерге кытты бутабеккенде
Билгенен бастагы курс студиону болган. Онда бу механ бехэп пикер. Сетихи беготе бастагы месте диен, үс месте, иккис месте диен. Бу маннын отон конференцияларга, кыттарга билген аныгы уяга кыр элбек ого кулбара берилләре беттен бен бергә өйрәнәр оглар гуттан маннык наукага тө интерьер гилләре билгендә өйрәнәр оглар гуттан онна ите осколага ин өйрәнмит бер үләннәктер гиттен а мен атан аны кластрыме науканан чөдә директорын пыт а класс плохана арабара докладчиктерта э она бара наукас гынах олар бут мен бен нам лустар гимназия өрмитем а политехнический направлениелах Ана комментарийдер даны мен улахан сетегеле ақтар. Оттан, адын кластыры мен Россия тия барбыттыра. Кенда проекттері мен алуғын жән интерегіней. Оттан, бе деклапыдан ұшталы бұт ең кәмелерінен оттан, енек өрдікті ғамға тағырдақ бұтты. Кендерге мақтанар болған. Кендерге алуғын жән мақтана бұт. Төһө бэйэн кинигэ ааҕаҕыны бу холбура манныг элбэх конференцияға кыттар киһи билиитэ киэн болар буллаға диэн информацияны бу элбэх билиитэ кантан лавын диэн. Тон каратап бүттэн энциклопедияна олуғын жаңалық сабылуын ахай. Она энциклопедияны көрінмен араны технически частары хатто хайдах оңылуутын ин уэртэммен интерерген салабытым. Атак именно литературный тохтары наха кер ахпатан аа оноттан билген аны күйөгө интернет көмөлөр боллаа ди хөөп же бу эн бэйэн бу хамайттон ситихиң диен тоок болор боллаа ди ирак серге вайфай сигналын тердер передатчик тем болор боллаа ди же бу проект тунан бияга сөйдү кепсере ким туханын хөбү кини ким тата хайдагы күйө ога да опсанан тоокко жүстэй Ага, Wi-Fi передатчик тоны капсатака кине алуунча камерах болса будусу. А ичидик сайнарын бир даха. Блин, конечно, аналогтар баллар только алау сүйүнө миллионнан тыйынчылыктар. Ано анык санага нахат ибеккер бие простой хас биддик яха бар Wi-Fi себебинен анык жоңрупун септен булаңы тибет. Бастан такойдан кадаха проводнан аннымана интернет сәхәгәтәр алуын җан проблемалар булар. Например, Рөснәгә атан асылбан тураттан провода атан тирәдә план. Аны улхан үлә барганнар. Аны улхан үлә барганнар. Бидан сәнлах булар, аны бидан. Бу яхар үзәр бу кордәрә турар ди. Бу кордә күрдә. Бу барда передатчик. Бу передатчик бәте булар. Бу белгән начальный стадияда кене наһа күсө максимум 1 километр гыдыр. Wi-Fi. Атан улхан промышленный масштабларда хана, конечно, җайар күһә улатар. Оны хастаны сүйгенен кламдарға тиен сап болар. Түй, отчығына бұ ұрақ қотығу интернеті оқ әңін ұлыстарға тұхалақ болуын сәп әлікті? Налақ тұхалақ болуын сәп, либо қая бұғығар қандар ұрақ тұра нәйленерге ме алғын. Спутнигінің өләлейді дәкені? Спутнигінің тұхал бұққа сәп, через спутник тәйен әме тереден сәп. Оны специально спутник үді қан, тұқ ол әме сыналақ ауыз болуын сәп. Кені именно помехаты со открытый местность көзен анамыд. Онтон, эти Отчоғына спутнигінан үләлер дейтің, оны бір икі снимата қанынық дейтігіне? Кені напрямой десті. Икі маңық пушканы бәрілер ұтыр тұрған, оны кенлер маңық өзге направленіян бәрілер сібәсті әлілер. Олы ордық тоқ боларды, барыстақта? Оны бұдан тәптігі, оны барыстақ болар. Оты бұ бір егін білген қанынық стадияға қаджарай? Бір егін білген пока заморозқылан тұрған, дарсы ғыр бұланақпын аға. Только Мәнік қыратық спонсор енде құдықтарын адылар. Ана бәм сатан ойым аппан, анық сұлмалары. Ана өчеді көпсен әріттен даршы жанларға тәдден қайып бұннады, көддірек бұннады. Ете қасылақтан ағыл ауқын ете бұрай еккін? Ана сон беріс класқа саладым. Ана сон класқа сайын жы ол тойына тұқыдамытым. Ол беріс класқа. Туған аттан тұқыдан тұқыдығыны, қол бар 11 класс өрін әтчеді. Оттан, например, бейдер өмінте интернет олақ мүлттіғ. Жи. Телефон қаппатта, хайаватта, вайфай бөп бұдан. Ана тұқыдамын вайфай пушқа оңырғады дейтен тұқыдатым. Например, қандары оттойын бардығы ана вайфай тереді қысап болар. Кейі маннык иджаджан хөпті? Иджаджан сапаға. Именно кеміне бәрілері ұтырап бұлсу қынырынады. Ана YouTube-ка бір үші ба канал барды. Ана әме аны үші пұшқа ұмтырды, ана оқ сәргәйті мұхай. Начы идея өттен, ана докласы мұға көтерімдім.
Очоон эти аналогтарын онна бэнгэнгэн тэнгнэн кордоккуна эйэнэ бухэн тэчэпчэкэтнэн оча барыстах болар да? Онна күдік болар. Антон, именно нэг же оңылу промышленный масштабта олахан тохтар эмэ баалар, ханнэра тохтарга предприятиялгэ туралара болу. Только олар олығын жанасын алақтыр. Ана оңылар да ерхан болар. Эче бэйн эттін де спонсордар надалар ден қолбара бұманнык проекттар олыққа кейрелілергер. Оно тон ким көмілі хүйен өйен хөбі ән бэйн тоқчы ханығыны? Маннык эдер наука үлеттергер. Тон стартап тарихасып, либо себяскі сығынақ интерегер жанлары кітті сотрудниствалан салғақасып. Очоуна буэн туох пандемия болан өсі салғы бу проектынан күтті барықтаға дейінде, онтыған тоқтуан қалылы да? Ага, мен Амыстан бу проектынан ұлыс еркі мүскә бетім, онтын республика тақсан бұран туох рекомендация бұдан Москва қорыққа доклад кәпсерге. Ана ол доклад бұд бұ сентябрға лоқтады, ана сентябрға ұрына бұ пандемия болан бұл бұтаға. Онтын білігін жа? Білген де, бақа білді қатырар тоқ болар. Бар ариялары болу, баран көпсеппін сәп болу. Түркі білген басты курс болу, мәне мия қатан қарты көрі қатарда соғыз. Үйрек қанан де. Үйрек бінен, аға. Онтан бұйын қолбары де докладтарғын, де проекттарғын олақ әлбәқ кеге иннегер тұранған көпсер-іпсер болан де. Бұ манына тұн жон иннегер әме білі көпсерге әме кеге үйренен нада де. Итіннен осқолаға жаңын олақан урокал бұп болық тақын де. Тонық боларға мен дебаттарген күттен көрбітім, ол әме көмілі спек болық тақ. Тұн публикан ер көпсерге көпсерге тұн инек докладтар көпсерге Оны күттімін даршы я инженер деген конкурсы дейіп бітім. Екеден жылан сәтті сұллаға сұстының борғы. Оны басты местерің бітім, оны лабораторный блок бітәне оң бітім. Оны туының кіпсе мен әме үрдік сетейлері бітім. Әме эмоция, опыт ең бәтін ұламын кәл бітім. Антон, оны сұллаға бар бітім, оны тау сұллаға екестен күтті бітім. Икестан кітар бар ол как раз Wi-Fi пушкам тұғырын көпсе бітім. Антон ме қыян басты местен алан әмер дүксетейлері бұта. Сөп, жәрі бігім бір көпсе тейбіт аңарын ахарды бұт. Білігін қылға сіркламаға тоқтуқ бұт. Ол кәніттен істә чәр біт әхігім, көрі чәр біт Никитаға бәғат ұйтығыдың бері қатын сөп. Нахан тірігіне темалақ бет Никита онынжа күтатың бәға аға сүфірге күттіғарға бәлім болу. Ден, ұңыра бұт. Күндіз тәчербіт, көрәчербіт, әйгім қас оптуырынюк ақсын тақсыр, тәтім чағығар, кем кейті берейіні көрі олар оғуд. Студияғы өлі әлебін редактор Туяр Андреева, оны бігер режиссердар бұд, Михаил Эверстов, оны Екатерина Голикова. Дәрі аға сафирге білген бігі түлпөнлері ұлық бұд, интерхет ғабит Джон Әрия қатын сөп, 32-00-616, оны 32-11-616. Бүгін мен берім бастықы түхімеғар Никита Эверстов кәлін ұлжытты ұлырыр, кені физика, техническе факультет студияны болар, оны тұн ол сәлбәқ бірайықтарға, научная конференцияларға күттар, етені бір ұлыған сетейтінен бұл ұрақ серге Wi-Fi сигналын тер деге аналлақ передатчик бірайығын кені аптары болар, ол тұғынан жәкіп сейіл орыр сөп. Тілпенлері ұлыққа өте күннен дұра боларың? Дұра боларың. Дұра ба? Кені кейті кем үйеді ұйығы тұғын. Әм бұл еті проекін үшетікі бітірен бұрынғын, дағышы үйеді байын еқынады. Оның алланы жек үрәдді қыттым білеған Оның бұлай түнне атын қолыбыр үхірге түннік ұғылар үхіддері бірем үхірге бірайы оңырынғын жону көмішке тақына ұлақан сүттігі болады. Әмі қолыбыр білген бейсіл өренер болдақына Итабап бұрғаның әмі инженердері үнкітті, университет тоқтырын күтті өбәлі әмі бұрын проект оңырынғын жа. Жану әбірің өте бәк болуыт, онан сетігіне бағырамын жа. Сөп мақтал. Дегінде бәйін ханағын әтәрі? Тұн үйедей ұғы барын бары алғын дейін біле біт, онында мәйек көмі оңырықынады. Тұн мен бәйім специалінің
наводнение туганан бол бата хантан ага тонна мя тура такой дан хай хасап ата берген дамба тута жолар ал дамба алган жан коммунистен саныбын сөп бихе хасы итиктергетен берерин доктор жараттанен бу маннык элбек ситихилах ки кулбара атын кураккаңын атын үрдүгөрэктерге барангын үрене кан сөпэте боллади тоо котугулулинге федеральный университетке халыгыны Тан олтуна кеп садака мен бен буламар барды. Тоха үдүк үрака атын коракка эмбарага ден. Только ол бүгер санан кырдыха суфуга бутан бак возможностар балар. Онна бяхын кадырга бутан барыстах болар. Манна бирар жандарым балар. Жы бен дасы жанлаген жандар жы белэ жалдар. Ана билер жандарган кытта себастан же тура салган керек хаса. Ана аны кытта ха возможность бетен бахса. А, такин серге бар даккана семелиян калык кап дене тагында. Сери масын кытта бу кухан. Бу кухан калык кап дже. Ага, сөп жере. Радиофизика дегенде эти бен үрәккан бетер даккана специальныйын каннык эгега тугу үлелер ченчер специалист боланы. Антон радиосвязь кенер була, онна электроника, микроэлектроника кенер связь тах пора була. Антон вирахтын бетерен садарша магистратура, аспирантурага кейін кураторга барарам болды санылын. Салғы берене де, білеген қаңата. Аха, сөп бие қайтықтар кейрен хеллер, өте күнінен дара боларон. Николай Петропын, білетті. Сөп, Николай Истебит. Әмін бола. Здравствуйте. Ага, мен боламан мен вопростап Никитага. Ити Wi-Fi-гар тох расстояние бередгер антенна тутулар да. Тутулар ага. Именно узкана правильно бир чынахын орон Wi-Fi итер болар. Сөп. Эсе ити лакын да? Ага, сөп. Токта да ити бурмын. Ага. Койтан тиер бұлақта хайдақту. Арасты да? Аха. Сөп, де, эти курдук. Эти передатчик бытын қолыбыра көпсетері болыққа бұ қаған олыққа әңен кейрен хөбей. Білген оттон интернеті мөлтоқ нехелектер беге сақабыт сериер әлбәқ болықтыра де? Оны қаға. Оттон олыққа кейрері бақа белді бәт күрдік. Үп қарчы арай көстен қалылығына. Қарчы ең көрістен оттон жы бітерен қаян жы жанығы публика көддерен салыққа сәп болар. Сөп, отчығына бұл ұрақ құту ұлыстары абыраны ғылар де. Ити маннық тені ита арғын бұтым қолы бұра білген дакаладынан интерегергер оғыларын хайл бақтар де, хембер балылар. Оларға ән тоқ сөбе берен әді? Антан, оғылар тоққа дакалаға кеттерге оғылық қайаман, Бәғатер жүй үші бұлырдың сәнімін. Доклад көпсен әйт бәғатын публика көпсерге әверді әт, онына көпісті бағат, открытый хаос бұлырға әмей верді. Оны тағынан, науқанан жарықтанар бәғат санағатыр әйгітуер әмей алғын жән көмілігір, онына бәғат идеялар көтін жүй көпсеқтін сөп бұлыр бұлы. Бар кемері есейттен туыра көпсен бары, оңырын бағырыр бұлы. Өтігітін ариян, чинчен жүй бүйірден көпсен салықтын сөп. Ән бәйін өтін бұл ұстыжон нұр кемнерген кәпсер болаққаны да опсайгыл орығын? Ха, опсайгыл ар баппын, біліген ұбай бар орығын. Өтін студентства біліген қаратық ұрыханна хаос болып бұта. Бұл пандемия тұрған, барта дистанционна, бірді үші мероприятия бұл тоқ болып бұта. Өтін білген кәнеке жы сен көне арыр, жы өші мероприятия болыла. Жа студентство вкусын чүсі дәрімінде күлдік әді қасы. Ән бәң өтті бұ өрәкіттен ұраты өсі туған интересті әққаны бағар туғыры интересіне жарқтаған әйім болу де? Антан өрәкіттіңнан емін әті бәң технический тоқтар бұнан жарқтынан. Антан көпсетіға білін көпкірдік көпсәнілім Пайклар бұның нағасы білген өлігін бәрін проекттері арас-арастан оңырын салатын. Жәрі бігі ете туғынан үсі көпсеті еқпіт әп, түліпенілік қара, өте күнінен дұра боларын. Алло, дұра боларын. Бұстан қалыда.
Aha, bıstan kalbı tabi. Paykalırbın höbülü bün dediğinde, kolabora tuğugun ağını? Kıra proyektoran tuğun, ben onu gintirehine, haustora, sabileyipin oran kıra. Kolabor? Kolabor da kudan kadar portatifine kolonkolarına oturdum. Оттон биле кыраманлык да? Кыраа, колонкларын турту. Кейин жажын театр. Кейин жажын театр. Ону кайдак оңорогон уй таңган оңорогон да. Таңган оңорогон. Биленкенке 3D принтерде мутам, анан же корпус терен бичеттен, аразып жасыры же бичеттен, ийен начинкадан комуян оңорогон сапуулар. Бен илигинен оңорон таһар буланды. Ыраханы хога бит да, ким барыр? Ата ким бара жигинен үчүн инструмент нахонна же материалын барды бар булай же оңорон кызып булар. Очоно ол материалларын эмбен 3D принтерден оңорон таһар кылып да. Детальларын эң нан тирехине битчи. Жара өтө күндөн доготтор истебит тилпени. Аха, эки тилпен бар дедилер. Истебит. Алло, здравствуйте. Здраво. Никита вопрос. Сенсат спутниковый интернет тура что? Үчәңгә. Оно ол территориясына тырларын күрдүк ти эн байфагын кие туанарды. Туана кыса баха. Ана репитер турат, вайфай репитер дем бар. Кене вайфай себе повторайдан атын сергеже үтенсе салгы. Например, ол интернет который сериттен атын жатыр, например, вайфай пушканан тирейді хын сап интернеттен. Өйден не да? Где-то икин көста хэрге гэн ойурга дин тэбин. Ойурга каратагархана хоспалар ола мас имэхэдэн интернет сэбэхэ мэртэн сэп болон сэп. Ана өдэк сэргэ турадаха, конечно, чэдэк тиэр аха. Анан чэдэк настройкалан трэдэхэн сэп, конечно. Сэп эсэ итыл ақын да? Дэрэ иккис тюльпэн холбан кэбэхэ кади? Иккис телефон бар да бехе ка? Алло. Истебит дараба. Дараба вопрос. Ага. Оте, колор бехе ка орта кылмалы работ. Район кинетен 300 бехон километр, 300 километр сидда. Раз серга тутун септо байфай. Я бехе ка мана кабельный байфай суок болла. Оно хайда кулуга те. Оно вайфай передачын мусан латнаран же промышлен масштаб патриеттек кана, конечно, хаста тыгынча даже километрге тейин сап болор. Ана хер аймактар эме интернет тиер. Анан эчедик ол проекти оңорон бен дахы аяга камиле туустак. Сөөп ала тоттон бу Никита Бейтин проекти олукка кийрергер эме үп карчынаады доготтор. Ол эн биле улахан кыхтак бу тохтетигини этиндик не электр гөлөлөр көттөн тохнада буллага ди. Тоғын бірайығын өссі күске хайдыған ады болуға деп. Да. Біліңге қолабыра тұрғынан, енек рақ сердерге қолабыра үлеліркіға қоқ болуға деп. Жәрі өссі телефон кәлі өте өкіннен? Дұрабыр. Дұрабы. Истәбіт? Дұрабыр. Бұл Егор Петровты. Әрінді. Сөп. Сөмін білер бен әте намға оптика баран электрика, ну, кроме заречных, дейін тұрар. Онны болуғана бары оғаты жыппон дейін табыра қанады. Қолор деп жүрөпшілер бірімендерін құрдық. Жүрөпшілі деревіні бағаты кейтті, тоғады таққа, во-первых, орион софинансирование ұрар, оның әрине ұстылы бөлімден берер. Намғы болуғаны нұқтығыра табылға табылға. Сылда тұқары. Оны тұн, үйедейге, дейіне қымыстақтан ен үтен сөп болады, бұрышқа тоқ сотыр екені, тоқ тұрып отырыз. Оттан правительство тұғыра ол тұғынан тұқ күйдават, жүгенен тұрып отырын сөп аға. Жүгенен бұрышқа бар жән күдірілерген бұран, ол бұрышқа бартан бұран дүйер, либа қандара тейбет сәдірген тұралар. Онан сөптан интернет пөт сөмбер сөп болар. Әне жөйдік тұрыр соққан ады болу дер, аға? Капсетен қайдан жәттірейді қынады кендерге. Оныттон бұл қолыбырады олық мүлттіқ бұстар, мүлттіқ интернеттіқ ұлыстар, бұл администрациялар де қолыбыра әйеқа тақсанлар әме бұл бірайығы өй өқтерін өп әбетті бәтті жоғына. Өй өқтеріне кендерге бұл оптика хэм бір тиері история болады олды өйтігі. Онын жы бұл Никита бірайығын кені жәтігі оңыр бұтуын бұл қая бұтын біле көрі хүджер бардың бір-бір кілән
көрбүттер иннегенанже киге олоққа туханын сөптөк бир яга демет бу биге кол бара аражаңран кепсетелер болоқ битти. Мхм. Сөп жере онна бу беребит битере лок агаяк кем калбы деп үтсеп биттен ордук минута каллади. Аха. Түмүккө жен бе тоқ багана алакыны, өсө иннике тоқ булан акыны. Аспирантурага үйрөнө барабын дедин, кол бара олоккон онна тугукта себестир саналакыны. Аттан бемер рекомендациям деген, эге идеялардан же жаныга кепсен, эретан жаныга кепсен, онну багытын арыян, проекттен же жаңы теден, же интерес тарденсе. Сөп, және кетай еқа беге сетейлері бағарабыд. Нахан тірігіне бір екті аға беккен, күтатын жамандыққын үсі хайынныра не, сонна беге тұн ұрақ сатарын хелектер біт абыраны өтілер болла, деп әтті. Сөп, күндіз тәчер біт, аңызғы кес түхімек бітігер, көрсе қадері. Күндік өрәчер біт, істәчер біт, беге бері біт, кес түхімегар үктені біт. Ол күрдік жа аны білген беге науқаттан бұйыл чәбдігірі асыла білдерілі бітінен сібәстен беге студия бұдығар спортқа сығыннақ ұлжытта қолыра біт. Ол күрдік аныгы кемсерінен спортқа чөл олыққа ұтчаты ұңырар ұраты көрюлағы беге фитнес тренер ұңырды біт. Руд қва ден бие қылжыттақ бұд. Үті өкінінен. Үті өкінінен. Жәрі бейін түскін антон асақан сирен олықта ұқтырғар білігіндерін көбейс? Күнді істәтшілер, көрәтшілер, елгі та мен атым Руд қва. Мен фитнес тренер бұн. Уже ағыз сылығыға бұ бәйім направление бар үлілі бін. Үсі әппетағым дені бар білбеттірі болу. Мен екі саскола. Педагог по дополнительному образованию, а уверенная человек будет как-то физическая культура на джерк. Билигин он нуля лидер в Ланди. Ага, то билигин хомо йога хинити кавитан халтан уверенная человек будет как-то на хакюс кюлюя сапит, то я только берем вид гым, заочной, очной форма обучения дембар, олин грахарнардах. Олин уверенная человек будет как-то на часто косвепин, оганам барын хембир, то я кэлларынан аттыларыгар бар бін. Сөп жәрен бен идағынан кемгіні? Мен бен идәбінен бастық идәм программист. Икі түгінші 13 сылғадылы мен программиғына өләбетейм, системный администратор, бастан управление образованию өләбетейм, ол кеніна сақамы страқы өләбетейм, онтын жабу қорыққа көхен кәлеммен бәм ұлыстан ұлдым. Қорыққа көхен кәлеммен Министерство охраны природы мен өләбетейм, системный администраторының ол кеніна ол тұқарымен жарықтына ұлдым бәм. Спорды хергей болам. Постоянно холодно. Неделяға екіте үстет өтті директіна бүн. Жоннор бүн кітті кепсеті бүйін холобур, көмелі хөбүйін. Жоннор холобур мейтен сүйбәйт алағалар, ұлтықарымен көмелі хөбүйін. Ол кенне жай кітігін чуғаныз күхін мен бәм, ханабын, ұламын, күште ақтик, токуйданамын, а бюджеттан барабын. Тренердары бұл. Потому что все-таки тоғыстан бес қызыл өлі амарымын кейі беремем күтчігі. Олеген білген ол 2-3 оны сылта мен тренерінен әрі жарықтан амын. Жабу қолыбыра программист кейі әміске маннық әйге ғабаран қалған де. Бұ маннатын үйерақ ембір нады болады? Үйерақ ембір нады ол онтын ғылтан бастатан тұран. Қағылыр кеммер ғырықын айты тоғы деді қаманына профиліне образование бұд тағын ағайық, үлдігірі өрек бар еті. Мехамин ол бәйін базылақ болымын повышайына күрдік нады еті. Мехағылыр профилім ота етің. Олеген мен ғанынан тұрымын Санкт-Петербурге колледж бодибилдинге фитнес әден бар. Онына барымын өренебін, диплом алыбын, білейбін, әлбетебін. Онына елінтін тұқары олық күсткерлі ләңгерім барымын. Спорт ән олық құртығы. Сайынан түгі берер еға? Спорт меға қолы бұр, амбастатын тұран дисциплина берер. Тоға деді қайын постоянна жарықтынар болық қалата, жарықтынар программалақ болық тақын, асқын көрінің тақын, дұрубиян көрінің тақын, өчіғынан тұла бар жының әмел өрияр, постоянна залға жарықтынан жарықтынан күтті кәпсет ағын қолы бұр. Ән ұлыса барын ең жану күтті мен ақ кәсіп бәккен. Тоға деді қыбыстықын да хөп, интерехін да хоқ болын хөп. Аны ол залға жарықтынан кәлбе болыққа қырата бір интересті ақын ол сай қалу. Бары спортқа жарықтан ауыд. Кемер әлбәға білер, кемер әбілер. Қалуыр кеме қара барын көмілі өк қағып, сөйбә етілі өк қағып, оны үші өбатың маңын коммуникация дақсар. Олеген мен спортқа ұлған мақтал, тауыдетірген ол кенне мен бәбін
көрүнөбүн, хылай халыбыр беребек келенебин. Дорогон турган көрүнөбүн, анализ пандут тарабын кырылган эмтенекпин да баттырмын көрүнөкпүнүп. А бурста дегетте ката ки билимин тугум да жабат улады шөбүнден хайжан хап албакты халыбыр. Ama yok yani. Min profilaktikadan jarıktanım halıbır. Hılgabide doğru. Erdetten seretiğini halıbır. Hılgabide hılgalınıydı halıbır. Mart ağına min barıtın tuttarabın. Onunla körünebin. Bu hıl tuharı halıbır. Toğ olarıya bar bütün. Toğ şöyle bol bütün. Bağır kuhağın nahta bolu. Bağır şöyle dağta bolu. Onu barıtına min tutaycam köraycam. Halıbır menağ olarınara taybapın. Kaydağ bağırını bilebin. Olihin min hana var sport yani o toy улхаммая мафол талах болла оссенан биялах путгар урут калабур спорт спортсменнар жилдиктанлар эте хандра улуска кытачла до республиканская күрәк тегеләр даволынду билеген хата бу информационный кем бар болан информация вот әлбәк доступный алеген кеше бар та хатан нинне киерен бәдин көрөн хагланыр оннуга бу спортдан жарыктаны опсайнан мода Kurduk olakmanı kimen kirdi vat dedi. Bilgin kas birdi ikkis kişi kolabora zalga cancar kılan bollaydı. Odi kata bu hayin bir yaka kata stadionlar bu par bulan canlı hürele o gün amaran bu kavit gelen bilirin stadionlar bu tarılıbatılar olayın ustuk taha ospalla. O gün amaran kuhağın üçüge kuhağına hoğut yaka da kılavu can cihazcilerin ihgar cırıktığına güvenilirler kata kavit put köpdürde. Ebehet trenajörüne zal da bol batıyın. Abehat sportivnay seksiyada bol batıyın. Kılavu tuğ bar, cihazar, entula bar, terelle barıtın tuttan sportundan cırıktığına kanan. Informasiya emis kelbete, zapros bar. Olto xaray can cihaz cırıktığına hın. İki nedele bolundu, tört nedele lahtu marafonları canlar kılavu rüydallar. Olto xaray can üde atağadi. Söyledeki, mandatiyana takına Менах ки сразу залга барбат, бастадан туран онтукан рахпай болон, хэп кемера улускалар болон, хэп зал дагох болон, хэп персональный тренер даган хэнала калы бол менах ки хилбат. Огынан баран ол туха инстаграмы та болон, ол площака бар информация бар та бар. Кайдага хэккан баран бахалыс та бу бар, кайдага жарыктанан бар та бу бар. Кас билди ки бэдин билидин тол үллестер ол туха кеядан үйренен сеп болайды. Багалах ки барты бары үйренен билим барты бар чугас. Сеп. Ондан же бу үйетигер спордунан жарыктана илик ки бэдин кайда көгөлүн хөбү. Бастатан туран ханатын растанын ада. Халыбур тоо спордунан жарыктанан багарары. Халыбур билигин мен хайыңдлы беленен хамаран тугары яхамын төхөрө хамаран дир болган ол бир. Халыбур основной албекке иннек тенкелер. Мин кандары барыктакпын, үчөгедик, үчөй көрүнөк болохум барабын, олеген мен бардым бу келдим ден. Бир эттен атын жандар балар более кайдакте кайбы күскә алыналар, тоодя така кинлер дробеларын көндөрүнөктөр маалы. Эддетен багар туугара проблемалактары боло, онтукаларын баһарлары бастан барастаналар, онтан эмтир физкультура, да, анын гимнастиканы жаратынып алып Ana turan bu bastaki bir canlar but ballağına ama ulaşan sıyalara diyen hibiligin barıtın grabın emiske. Bu tuğda gama kaya petin kurduk. Tuğda gama dağ ki hıraza varan nedela üstü tötte hürer kaya hoğta vajı tıxa kini. Borsta diga tıxa tabuga da tuluyo hoğun hep. Sihe de tuluyo hoğun hep. Kılavur kaydağ hürere bilbet. Kaydağ tatak tığa hın kaderin bilbet. Tuğa hır milbet. Hasır da duğ ki her dükün üstü gerektenen bilbet. Olihin ambastan kini bayatın tulatıgar canın kördüğünün adı. Kılavur kini canın tulatı tavarıstarı bolu, bağar коллегалары боло билерден явно кемера спортунан жарыктанар бир саналак биз саналак кеден болонады тоодя дака билги кимдин райдер болок камары чепчеки аны итан кайда халыбын токтан гана бун ден андык ажо ажо кийен халынады биш жамут хомоёген иксир Hebiligin min halatı ikinci derim herhalde barta bar bolu tahtem oldu. Homoya gehin anlık bolba kim bir kara karalan ahı kanadı. Sporda ehge ola kudur kara karalan kelleri ehkatin nadı. Biligin spordan jarıktan ama bir inan ola puskan balar onunla bittedem bolba da. Ola kud tuharı kara karalan kelleri ehkanadı. Olihin acı hağlı kanadı. Hatta bu bide kita nedela karatık tuğara jarıktanın ol kendine kara karalan informasyonu üretin. Atıgıtar bar cımgutun uytılahın onunla Beyat kıçı sabıçistvadan uğraşıyorum. Kalor sesiyet target tabolun, urular git tabolun, bırak kide cigit, bari bilgi şöyle bari cırtan ekatın hep. Hatta gitgel beyat kırdı hanallah ki var bol ordu çepçeki, bildirgeli çepçeki. Ki huan noton bu manlık cırtanın halatına
ayıha kolbura doğuyunu berek taqqıladı. Bastadan turan en doğuyu taqqan otukun bäğin otay jabar jabar diye. Degin salgı bile ıtara bolara doğuyunu uyutta. Qaham bara en jarıktan jarıktın jarıgın bäğar küs berek taq. En jarıktan azalgı kolbur kellekkin otay bütün alama taqsıq taqan qaham bara hebi hay taqsıq taqan. Şöy bahan Allah Rast kuydağ taqsağın oçoğuna bildi tötürü yüverek ötetenden kelağın. Yani komaya komaya ıtı ıtı barar boğulakta onunca bir ikkene delen bir tohtuğun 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 etirgedli bu motivasiya den tıl bar. Tuharı bastayan bar tüta motivasiya, motivasiya, развитие. En kolu bur bəğın ıgı barar boğulakta naha ıratın hoğa. Bağar en spordun atın boğulu. Sport körün anırgan dağ. Onu ke? Сүйрүү да бар, кыра даганы холобор, огунан ытыгы да болуун, волейбол да болуун, футбол да болуун, бардын кара-караланты койду канады. Холобор мен ана бир спортнан амбастан жыртына келип кеме кырга курдук керек. Кырга холобор 5-6 лак тугуда лаханын билбет, но бардын тукуйдан көрүн боробалын нада. Очоона байды хөбүлүрүм булар. Мен омнук политиканы дегкады тутуган. Кара-караланты койдур, меха келбидики хеволаганы мен бәм направлением баарын беребин. Ağına metevin, miyitten uğratı elbek направления bar. Miyin kıtta öyle lekkam adını kol kendine adına baran boru olan kördüğün hüvelen bir yakın. En tuz trener dengin de bette beyin tugun, kayıskan. Ola da en bu jarıktana kalbet kihini kıtta oluq karamağınay bu zalga kiri attı onton oluq ularıtar teleriter kihi bollan dikenini. Bu mannoton innik beyin kepsetengin, baharangın, sübelengin de kiniyaka ulhan köme bolar evkin de. Kolovar ki kiritette men otoy etergat ilisistan tutahacağım. Haddaq tohtan haalıqtağın, kantan kiriaktağın, tuga haiqtağın, tuga haiqtağın, haddaq otu yoktağın baratın men baharahacağım. Kolovar bir jari gehen ças bolar. Bir час эгер мен бардым аны билекпин нады кара-каралан информация уга не хтакпин. Алып хразы бардым кутан аспеппин, потому что информация генерал бах, кеге аны ылынарга карахан. Алжин борустай бай та халыбын, кас хайда кут ягыны туга хыгыны, хайда хулели. Кени билер боллан же билекпин нады. Потому что мен кени бастыгын көрөм, кени мен бастыгын көрөр. Элер кетли менах ке арылып ат разы келле келе та мен маны ко маны пин дебет. Арок жан Manın katına maranlar olurlar. Harakta haraz arılarlar. Onu barıtın baharık takpın. John Kolobur beyte ustuktar dağ zoru beter bulan bebenek epetler anı duran. Tuğamit bardı dedikka hoğuk diller o gün numaran bildi. Söpcere naha antirihine kepseti bolar durar doğuttur. Onun bihige reklamı kentten üstü itiktarı lıqpıt. Onunla kepseteri bit olu selbek asta tuğunan kepseti eti yapıladı. Söpkü ahahının tuğunan. Jere bilgin reklamıga toqtuğu bud. Ol kendine kepsetige kıttaharın. Üstü gündüz tajer bit. Күндүз тәчербит көрөчөрбит биги берибит икис түһмәгәр туз тренер сүбе ама берәчи рут хва кален ылжытты олорор жерден кепсетибит билген истәчербитгәр биги эриен келәр гитгәр көрдөһбит аха же эриен гыт ыйтыктар гыт төбе эриңде аха биги бу реклама нене же Naha şöydük ki sporka haydaq kiren söbün tuğunan kapsatı beyt. Onatton bilgin bu internet sitime kühüren kihijiyağa doların jarıktanığın höpten kapsatı beyt de. Onna bu zalgı kolbura ederder hıccalar onna arı sastağ jön kolbura ehiqa kalaliler de onna. Kenar gütta qaydaq ehi jarıktan atıy. Айда халы гыты ябсанан ага хастага инжинны күтте. Халыр бу дене такына үксүн аңар залга директор начылы эдеретчет. Үлбәй бетме бестәлер дил эдеретчеттер үксә студентлар. Студентлар онда бу аңа үлә килбез жаннар тагыл ки хәгәләләр, әбәт хәсәдә үрәкен яркәләләр. Огыны маран үксүн атын беһан бүрәһәне халыр орта хастага жаны. Отуттан үһә, чордан бескәдылы. Беһан гыдылы дәгәне баллар комыл гына маран кенләр туспа хәҗәләр. Тагыл дә кәкенләр бәләрә үшә баймандык сообщество Ақтар бұғылағы үші бағдық үділер директорлар. Келілер қайдақты қабей подходтара ұрдық научына ауыз, әрінден керелілер. Қалуыр әдерді әлтшерін ағы жылына келін деп, болы-болы-болы барды ғына мара барған алылар. Аны орта хастағы жылына үшөдігі ұйталылар, қалуыр постоянна тренердің консультация көрдіңілер, ұйталалар, тоқтан халық пен хөбі, ажы қалуыр дарошқа ғ
видео көрөлөр, видеондан видео инструкцияларына толоролор. Алеген алабур сахынан ограничение ден хок. Спортдан кахан бары жарыктан кайып. Тәнен нәрдән спортдан жарыктан халыгы точондон ишүгей. Алабур эй отут тахта боллугу, тордон да болун, биян да болун, кахан бары спорт эй кынадылар. Тоолет хакки эте хина камдан тыйнан нады. Тәнен албахта камсына точондон эге каңгы төшөдөктөр гиер, халгынгы төшөдөктөр, ол тохар эге дробей багатын кынар кеги болуп кодун нады. Ол эн спорт зал да бол батыр, тахта да болун, билген халламыт хата шөй баглас багай. Кай ярнан жадырктан кайып, кан кынан да катаалык кайып, борустадык прогулкалык када бехе шөй ба билген, хаты прогулкалар деннер баллар, специально маршруттар баллар, аны кытта жаны кытта хаман воды, воду ян, жаны кытта кепсетен, кемер кытта билсен хаджа кайып, онтан хатя бы хаглык кайып, карагалан. Бары хастыр. Онтон эти пандемия кемигер эге колбара онлайн тренировкалары олус күскекилдерин берди битти гитти билген эти халгы кайдак барар да эти камсаан. Эти халгы барар колбур хайын чаб условно 100% жарыктамыта билген ал биһана онно жахалла. Халор жону күттүрөлө абеттер бәйлер шөй баты кыджылар жерлерге кыра-кыралан эти хайын тухары бастан гантелилар, линкелилар, турник турордылар, гантел штанга уже бәйлер кыча мини тренажерный зал лахтар жерлерге шөй бар. Аны кыттыры жарыктанырлар, онна ча бир деме залга келектер деп. Все-таки зал оборудования та ордук элбек выбор кат элбек олеген для разнообразия дек кадуй келен жарыктанан ахалар. Оны табу эгете дағаны кехене көгілдір болуға дебет. Тоғой етіққа жиға, жиға лорынара білі разы илла да жарыктанар көй әме әуелхан ауысын бүден әттіққа. Сәбжары бігі қар еллер, дұра боларын өте өкіннен? Алло, өте өкіннен. Өте өкіннен. Өте өкіннен. Өз алдан тұмылыптан, сандаман жақынат. Дебу, империяне кейіне әпірге тағаран. Кәрсәт-әсеті олар оғыт. Анығы өтчәт сүрде бағылақ, сүрде ән бұл бетін фигуратын көрінәк болан әрәрге. Сен алғы бір. Де ұрғыт қылаға, атын дағынен түрегіне күшті қан қалбас бұл пығылақ. Итінде петпірін болылар, оны өсті бар, иті кириге Санкт-Петербурга өремітінген. Ике өреғін планы это дуге. Чавонда профилактика эттүгөр ике кирен яңген ишведи кесерекке астын. Итинде жарыктана кийеге эдер чакка билинге медицине онна наука сөздөрө улахан урулла. Ини тага жене тебиниге. Бирге сайым мыкмы суробай. Онна бого кайда улаппыта билдире багар ниетигер агытыгар жерге бар болбойчу. Онда ике эптик жандарын сустарлары нада кел. Аны билген болгону арас бар. Амбедер ийинге продукция тыгылдылар. Бизде оло куттарла продукция. Инне то жаныгы мактап. Сөп. Эрбүкетин мактал, эти кендикеттен хагылым халыбур. Элбек продукция атылынар оганымбан эдюхана эти биологически активной добавка ден. Халыбур основной алы кытар эти добавкары болынып. Ол да тухалах оганымбаран эгі шөйдік ахыр, хотя бы үстті асыр да көні соны кейі ахыр болақытына. Разнообразны хаустук бүгүн балык кеха эппейт, кеха эшті туғары болын, ол бар болан, эхі принципе барыта бар. Холобур переходный сезонлар деннер баллар бир кыгынтан күгүнгө ондай хайынтан кыгынтан саас бирсеген ол күнгө бир витаминизацияны да эп кетелер аны кыркырлан туттары кынада огынан маран ан бастан ки аны тугары ылыккытын илнине анализ туттары кынада специалисттер кытырылат холобур мен да билерим тухары мен бараста бодакпын холобур Оно барытын мен ыянара бере кынам. Алыс таманы баран туттар, ал кенне келен көрөр, специалистка баран баран туттаран көрөр деген. Эти үйрагам туганын ыйтан бо проска хоридон белеген. Мен үйрагам булатын эт алхаган эки дегенче малтага жордон дегенче бир курс эт. Ама интернетте ден халар ол жордон дегенче төлөгүн, кен туттар бада кайыка диплом бербетер. Чаныскага келен боро булан көрөт, чечөө батып тем ыйтан ахалдыр. Ну, онтон эме төлөк кыннады. Онтон эме төттөрү төлөк кыраскит калак, но төлөк. Кастыл өрөм кини? Бир экстерным ден, но бир бири.
Bir eğer zat ana birerler elbette. Kolay üretinler bolla kazanç üretin yakın hep. O gün amaran biri patok bilir şu işte ki var ete. Anton min biterlerim hakkında angaral bıta diplom. Angaral kayın albata hal bıttara. Min bu yüzden kardak bana keliler orduk diplomalar patam. Çünkü eder gedle motivasyon lahtar. Para istaren telüller telüller. Rahtan gelirler ulama bitti para mı diye. Эсэ тохтяны итнеди. А профилактика дита, ага. Барта астан тутулукта. Үчөйдө ахыр боллахтына барта тенге болууга. Төдөки бастатан туран, агылык кыдын добавка, кайда добавка кэн урпат. Үчөйдө ахырын нада, үчөйдө гуту йокудын нада. Ати наследственный халабыр гыриден этте байлак жондор кыдыттан. Аны ме этергедил на пульсе тута айдже ханада. Бар боллагана ол өтүн көрнөт. Халабыр жоңгут поджелудочная постоянно мелтөк болган эгер карланын тукалын туттар айдже ханада. Узи брюшной полости ден ишой бар, платная клиника бол билим болнай. Биремелек болок кат бахалыс тасыр дагас кевлатыл баран туттаран. Аны хасыны же яка телефонлар барытын айталар. Эми главный жүрөккө жабекке качыгын керебекке жылга хата болуп. Эти ырынердеттен херети болор боллага дебет та. Онтон билгенде тренер бого элби турат жолу патта үрэхтэх да бар, үрэга да хоок бар. Хим бир уратылах боллага ди. Каз билдики хим бир бэтин билетин тохари фильтрдан маран бидде жоңгая билетин үллестер. Олехин тахеп инник бар, халбар запрос бар. Улата предложение бар. Оганам марен сим бир бастатан туран эги жарктына келбеке бета анализдан көрөктө кахам мара. Туга деби туга да дебетин хен төхөд улахан репутация лахта бол бутнен хен бир бастатан туран бетер ба просто идахта. Туга тени меха онукту хохту она кеха бара дергетле баран беребек келен да. Олехин эн бир кехне бара болан көрөн тугадан хөбелеве дакын хараз адин ке хабар кай бүбөр билегин албек. Урут калабы бир эрки бар болот, бир эрки хабар болот. Токтоп бүбөр. Билигин билек буке хабардын, асын ал буке хабарын көрдүн. Кепсетер керек кага билин встречалар бесплатный директор дендер эме баалар. Боско директорны кагып, пробный тренировкалар дендер баалар, неге баатын көрдөнөн көрөк кылдым. Все-таки тренировка персональный тренер ден просто жарык болбадак. Бир бастатан туран эң кехини кетти кепсетер таккын. Вебсайтлы болок таккын, бэң бэң хөбөлө хек таккын. Очоны бидде туугары таксынып. Төхөдө чөй специалист болот, эң кини ал ылмак болохна. Эх багаран туран келе турук такталды. Ол аны энтери якынына кылды. Эн кини харагар яхнах болуп такын кылды. Очогуна барып айтканга болар. Мен дагы тренер буетинен кехибет албага угавын, менин очогуна же ылык кумарым. Хотя результат көлөк кумарым. Олегин ити абаюдна үйлө болунады. Бир эле кехиттен тутулууга жок. Эпетине адын кеха урок так. Кахамара барып баятыттан тутулук так. Тоо жерде тренер кетти 1 час үйлө лигит. Кенезеле 3 час, 365 час баятын эрекет тажат. Эй баят туугунар кеттиттен ордук тутулук так. Тренер эх үйөн кетден эре берен. Аны эсте кетинат. Сөп, онна же беги эти аспытын үөр бүтүн кырдык эти эти атен харбыдан курдук улук улахан болтулак боллага ди. Ки биле эмис текка боллага ди. Яхна ки боллагана тох. Хим бир кыбыстар, кайыр элбек боллага ди. Бу тренерден улахан тутулуктак боло ди. Олегин эти онлайн ден шөй бая. Хылыбыр элбек ки кыбыстар кырдык. Кален кыбыстар олегин желерер жарыктанактарын хеп. Тренерге таяга туга хыргытын, тугу яктакын бардын хурьян берилер, онук туспа, успанымалар баалар. Калыбыр залга мен барыхым бар бапын, но агылык пын нада. Ачоң аяга баалас та бу бар, мана мана ек көрөк кайып, мана мана бара булык кайып. Ал хамай кухаган денду, калыбыр баягыр бидде продуктын бабо хактакын. Баягыр тугур бабор болохына, onu naborot yakın bağıran. Tehennem babağın, açımdan küşte yakın bağıran. Olihin baratın yakın hep, no kara karalan. Ал тухары эне өгөр тутахжык такын эн томан дегендер күн бен тухары гынар боллаган. Онда эн хамай холтулага демит боллагана эй жекер гынет эйген өйөк так. Калабыр шадыке жактар ке ордук анан жарыктанар. Эл ки мен ахой дебет ана. Кеткенгит калабыр эне поддержка лават өйөбө боллагана тулахан таксы холин бастатын турен кепседен көрөк кадынан. Кара каралан мен маннык боро балан көрөк хум баара бүн.
анан тохти ханыгын эмин маннык нахпана көйөңду тугары деңду чона барыты шуй барыта хална танды мунан барыта ажу айдан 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 хер онтон оголор хека келеллер да оголора билген яхнак оголор эми яхнак оголор баллар хата бәлләре келектер жондора калалар үксе мамалар кала еллер калалар огынан маран бу бүден көрдө оголор ордук бу информационный поток элбек кирер, оны бәләр бит директорлар багалахтар. Хәтта үйрәк көдә гәләләр директорлар. Онна ога ата ога кине ха туда бабар кыга. Улахан ки ха бабар кыда ярахан. Аны болганы оле мин тренер бүгетнән оглары кыттылыбын. Мин психолог тек хаду, но все-таки мин кинне гытта тогырда хадык бынады бастан. Ал тохар үйрәк ата кәфсәтә мин калабыр урып ката но нюрәти мантык чепчеге хаус мика. Хан туга нюгыны бүген туган а мин билебин аны чабат кәфсәтә ал бахар ми кыркырлан җыртына бит. Аны үлебит а җо бара торар. Халор ул аукшын ул тар ми хакален җыртыналар ул ул мы палаган кини ми хабәде кәпсир биллер. Халор ми хакален һәртән уҗа көстер ми хакален бар буда. Кәлен бар бу пула биллер. Потому что ете кәлеген барагын бар дедана. Ул ханны тохтатаксывад мин кайдак барны тәбин. Алар бу алгы келе жарктана наудай багахана тахуға хэту гарысы гэкна пыла туар токуйданан көрінген. Олар дэхкуна бастадан турад мен түріптарғы түрілік дэхкуна. Сөв жары бігіне ресур бүт бәлия берді де олог кыра бірі мәқалылы дейті. Отучы хүгінделі ақпетті. Онытан кырджык дағаны білген ити ән әппетін күрдік информация түргенлік тарғанар, бартын көрес тәхджер боламыт спорт күске кейді дейін самы өпке білейтен әттін дейін атым. Онын жа күнді көрәчер бит, істәчер бит спорттан жарқтаның дейін барығытын ыңырабыт, бәғатығар сөптөк қайысқаны таланғыт.